Diphilo ke dikarolo tse di botlhokwa fela thata mo mmeleng wa motho. Dikarolo tse di dira tiro e botlhokwa ya go thotha le go ntsha tse di sa batlegeng mo mmeleng wa motho. Le fa go ntse jalo, maitsholo mangwe le malwetse mangwe a ka felela a beile diphilo tsa rona mo diphatseng tsa malwetse a diphilo kgotsa kidney diseases ka puo ya seeng. Mme a koafatse le go ama ka fa diphilo di tshwanetseng go bereka ka teng. Thulaganyo ya tsa botsogo gompieno e tla ruta ka diphilo gore ke eng, botlhokwa jwa tsone mo mmeleng wa motho ga mmogo le mabaka a ka felelang a di beile mo diphatseng tsa malwetse. Thulaganyo e tla boa e etela sepatela sa Scottish Livingstone Hospital kwa Molepollo go lekola le go ithuta ka lekalana le le sa tswang go bulwa la botsogo jwa diphilo ko sepateleng seo. A re simolole thulaganyo pele ka go ithuta ka diphilo gore ke eng ebile botlhokwa jwa tsone ke eng mo mmeleng wa motho. Diphilo ke karolwana tse di botlhokwa mo mmeleng tse e leng gore di mo motho mongwe le mongwe, di pedi ka palo, di size ya face, ha o fonne face ya gago ke yone size ya teng, di ko mo mmeleng mo mpeng ko moragonyana ga mala ko di hitlhilwenyana ke dikgopo tsa bogelo di iphitlhile gone ko. Tiro ya tsone tona mo mmeleng wa motho ke go tlhatswa madi, go ntsha leswe le leng gore ha o le motho o tshela mmele wa gago o nna le leswe kana di-waste products. Bontsi ba tsone bo tswa ka diphilo, go na le disekanyana tse di tswang ka sebete mme bontsi bo a go tswa ka diphilo. Leswe le dirwa ke dio tse dintsi mo mmeleng, le lengwe le dirwa ke dirwe tse re reng ke di-muscles, dilo tse re di jang ka bontsi. Tiro ya rona ke go ja, a re itse gore a re ja go lekanetse kana jang, mme mo e leng gore mmele ga o go tlhoke go a go tswa ko diphilong. Nngwe ya leswe le leng gore bangwe ga re tseye gore ke leswe ke metsi, re nwa metsi selekanyo se re se batlang. Tiro ya diphilo ke gore yone e khipe selekanyo se se tlhokagalang. Mathata e ka nna gongwe ga o sa nwe metsi a lekaneng, mme fela ga o nwa metsi a ka o kgona o tla bona a tswa ko motlhapong a e leng gore mmele wa gago ga o tlhoke metsi a teng. Mo gongwe ke matswai, o tshela letswai o ja dijo le tsone na le maina a matswai a mangwe, bo sodium, bo potassium, bo phosphate ka bontsintsi tsotlhe ya le tshwanetse gore excess kana mo go extra mo mmele o sa go tlhokeng go ye go tswa ko diphilong. Ko ntleng ga go ntsha leswe leo, diphilo di dira tiro tse dingwe tse e leng gore tsone ga se tsa leswe tse di botlhokwa, di laola selekanyo sa madi mo mmeleng, taolo ya gore mooko o dire madi o tswa ko diphilong. Diphilo di botlhokwa fela thata ka di thusa go phepafatsa le go ntsha leswe mo mading le mo mmeleng wa motho. Diphilo di kgona go felela di koafetse mme tiro ya tsone ya amege. Ke afe mabaka a ka felelang a baka go koafala ga diphilo? Go na le malwetse a leng gore tota ke one a leng gore a koafatsa diphilo. Malwetse a teng ke BP e ko godimo le bolwetse jwa sukiri. And then bo go nna le tse dingwe gape tse e leng gore Motswana hela ka boene tsa di dirang e le ka ha tshelang ka teng, tse di tshwana le dinotagi, go nwa mo go heteletseng le go ja dijo tse e leng gore di na le letswai le le ntsi le go goga metsoka. Mo gongwe gape e be nna go reka melemo ko dishopeng re sena tetelesetso ya bongaka. Go na le malwetse a ka felelang a baka bokoa mo diphilong tsa motho jaaka re sa tswa go ithuta. Maitshwaro a tshwana tiriso botlhatso ya notagi, metsokwe le one a ka baka go koafala ga diphilo. Re ka itemogela ka dikai dife jaanong gore diphilo tsa rona di amegile? Diphilo ke ngwa diro tse e leng gore a re di bohitlha, di na le bonokwane jwa gore ga di ipolele ga di sa itumela. Motho o ikutlwa sentle ga bolwetse bo simolola,
o kgona gore a ikutlwe hela gore ga gona le ha le mathata ape mo mmeleng wa gagwe. Malwetse a mantsi a diphilo a ka sekgwara ra silent a didimetse ga a ipege ga a simolola dikai dingwe tla di bona hela go setse go le thata go na le di sekainyana ka gore batho ka bontsi ba na le gore yo ke na le ditlhabinyana a ga se diphilo gantsi yana ditlhabi ka bontsi ya be di dirwa ke di muscle kana dio tse di dikologantseng diphilo ke tsone tse go dina le go dira di back pain ka bontsi ga ile diphilo di dira botlhoko go ka nna ga tswa go na le matlapana usually one side letlapa le side e one kana mo gongwe ke di-infection tsa diphilo le tsone di kgona go nna le ditlhabi mme malwetse a mantsintsi a mangwe a diphilo ga a dire ditlhabi gotlhelele ga bolwetse bo ntse bo tsamaya ke gona ga di simololang go ipega ga di simolola mme ga di tshupe gore ke tsa ko diphilong o ka ikutlwa e le gore gongwe o latlhegetswe ke tatso ya dijo ka sekgwara loss of appetite utlwa o sa batle go ja e ka re o kgotse ga o eletse ga o tshwarwe ke tlala ke nngwe dikai tsa ntlha tse batsoletsi ba tleng ba utlwe di simolola mme ga se diphilo hela tse di dirang jalo mo gongwe ke boletsapa go utlwa e ka re mmele wa gago o nna o lapile hela o sa itse gore go rileng mo gongwe ga go ntse go tsweletse o simolola o nna le go sellega o utlwa e ka re ga rokgwe le ha nako e ntse e tsamaya e be go simolola gone go kgwa go iragala ga bolwetse bo setse bo tseneletse go kgwa gone mo go ntseng jalo mme dikao tse dingwe le tsone ke ntse ke tsa bolwetse anong bo keketse tota o bona ka go nna le mo e ka reng letswainyana mo mmeleng matswai a le ka go tswa ka letlalo o kgona go bona bosonyana e ka re o setswe powdera o kgona go bona o baba mo letlalong o sa itse gore go rileng letlalo le lotlhe ga nna gore o ngwae ke ngwae dikao tsa diphilo tse dingwe anong ga bontse bo tsweletse o kgona go seka tsege sentle go utlwa e ka re tlhaloganyo e nna bonya ga bo a kopele go na le gore o simolole go hupela le go ruruga maoto mo go dirwa thata ke ga diphilo se di palelwa ke go ntsha metsi o simolola o bona maoto a ruruga o simolola o bona nako se dingwe go ruruga go a kompeng go a ko sefatlhegong ga o tsoga ga go a ko maatlheng e bo o hupela o palelwa ke go hema e re gore wa tsamaya o hupela thata mmele o rurugile ke dikao tsa gore diphilo anong di ntse wese ga go ntse go tswelela motho a tla lemoga gore anong le gone go thanya o nna a robetse hela bo setse bo le ko bobokong e be motho a kgona le gone go robalela ruri kana coma unconsciousness ke dikao tsa diphilo di setse di tota di tseneletse go heta selekano kwa tshimologo go na le gore motho a se ka nna le dikai dipentswa diphilo tsa gagwe di amegile mme e re mo tsamaong seemo se setse se tsere phekelo e sele jaanong motho a nne le dikai jaaka re sa tswa go ithuta seemo sa botsogo jwa diphilo se eme jang mo lefatsheng la rona gone bolwetse ba diphilo mo lefatsheng la rona ba oketsega letsatsi le letsatsi ka gore kwano mo Princess Marina ka mantaga mongwe le mongwe re nna re bona bone balwetse ba ileng gore re itlhela le gore philo tsa bone di simolola go utlwa botlhoko so dipalo tsa rona ha re di lebella hela ka beke hela itlhele re setse re tsamaya mo go 70 mme le ba ba simollang ke sa ba le ba ileng gore yanong philo tsone e setse e isule ka ha re bonang ka teng tota re simolola go affectiwa thata ke bolwetse ba diphilo le mo baneng tota ga se gore ke remeletse hela ko bagolong mme ebile mo baneng go utlwisa botlhoko ka gore ba tsana mo go rona mo re go bitsang re ke di-late crushes mo e leng gore anong philo e setse isule lefatshe la rona la Botswana jaaka mafatshe a mangwe le itemogela dikgetsi tse di kwa godimo tsa batho ba ba amilweng ke bolwetse jwa diphilo ke ka moo puso le lephata la botsogo di tsweletseng ka gota ka mananeo a go lepalepana le seemo sa go tokafatsa botsogo jwa diphilo ka go bula makalana a itebagantseng fela le botsogo jwa diphilo mo dikokelong dingwe tsa puso
Mo bošweng lekalana le le itebagantse le botsogo jwa diphilo le ne la bulwa mo sepateleng sa Scottish Livingston kwa Molepolong. Ta re ithute ka lekalana le. Tota Renal Care Institute e tlwaelesegileng ka leina la RCI e simolotse yalo mo Scottish ngwaga o hitileng ka kgwedi ya October. E simolotse yalo e ne ya tologa go tswa ko Gaborone ko go tlwaelesegileng teng ko Marina. Mme go tleng kwano mo Scottish mo Molepolole ne go lebeletswe yone kgolo ya balwetsi ba rona ba diphilo mo kgaolong e ka kwano ne ba gola ka dipalo tse di rileng. Mme re lebile gape le mosepelo ne ba o tsaya batsokono ba Gaborone ba latela ditlamelo tsone tsa go tlhatswa diphilo. Ra be re bona go le botoka gore nya a re bule mo Scottish gore ba tle ba bone ditlamelo gaufi. Mme ke ka re RCI e thusitse go le gontsi thata mo balwetsing ba ba tswang ka kono ba diphilo. Mo unit ya rona ya RCI SLH re tlhatswa diphilo. Go tlhatswa diphilo ga rona ke gone go tlhogatsa botshelo jwa motho yalo. Ra be re moimolla bokete ba na le bone mo bolwetsing ba diphilo. Mme ra tlhatlhoba diphilo tsa rona gore mme gone di bereka ka rate e kae. Go tlhatlhobeng diphilo ga rona ra be re lebile re tsa motlhapo kana re tlhatlhoba ka madi. Re tlhola gore gone mme madi a rona ga gona sepe se e leng gore se dule mo boleng bo re bo sologetseng gotlhe le motlhapo hela yalo. So nka bua hela ke re ra tlhatswa ebile gape re tla re tlhatlhoba balwetsi ba rona ba diphilo gore mme gone ba thusega ka tsela ntseng jang. Hela yalo ya ka ntse re tle be re amogela ba bašwa le bone re ba amogela re sa tswa go tlhatlhoba madi a bone, re sa tswa go tlhatlhoba le motlhapo wa bone gore a mme ke balwetsi ba diphilo kana ga se balwetsi ba diphilo. Motho ga re mo itlhela e le gore o na le bolwetsi ba diphilo re sa tswa go mo tlhatlhoba, re tle be re mo tsenya yalo mo treatmenteng e re bitsa re dialysis. Dialysis e re hangkwano ke ya madi, hemodialysis, e leng gore madi a tle ba a tswa mo mothong a tsena mo motšhineng a heta ka philo ya maitirelo e re bitsa re dialyzera. Ke yone dithuso tse re di hang balwetsi ba diphilo ba ene gore ba tshwere ka bolwetsi ba diphilo. Go nneng teng ga makalana a itebagantseng fela le botsogo jwa diphilo mo dipateleng tsa puso go thusitse thata e seng fela go boloka madi a neng puso e ka dirisa go isa balwetsi kwa dipateleng tse di ikemetseng. Go thusitse gape le go fokotsa mosuke le go fefosa go thusa ba ba amegileng. Motho o ka botsa gore mme gone ke dife ditlhatlhobo tse di dirisiwang go lemoga fa diphilo tsa motho di koafetse. Tota bolwetsi ba diphilo ya ka ke buile gore ga bo itsagale mme re bona ka dikai mo mmeleng. O tla itlhela go na le motho e leng gore o a ruruga mo mmeleng, a ruruga a rusiwa ke metsi a e leng gore ga a kgone go tswa ka e le motlhapo kana ka tsela e pehela. Ebe e nna molwetsi yo e leng gore le ene re ka mo tlhatlhoba gore tota motho ga a ruruga mo mmeleng yana ya be bothata e leng. Re bona borugo bone bona re mo tsaya motlhapo, re mo tsaya madi, re bona gore motlhapo ona a ona le bolwetsi bongwe kana one madi yana. Ebe ditlhatlhobo tsa rona di supa gore nyame motho ona ke molwetsi wa diphilo kana motho o mongwe ka tlhoka go tlhapologa sentle. E le o tsone dikai tsa motho a bolwa ke diphilo yalo, mme legato ke ntse ke lone le ile la go tlhatlhoba ka madi ka motlhapo. Re le setšhaba re ka dira eng go thibela le go itshireletsa mo malwetsing a diphilo? Mo tsena kwa lapeng o ka ira dio di le mmalwa tse e leng goreng di ka mo phemela mo goreng a ska lwala bolwetse jwa diphilo. So sa ntlha o ka leka go tšhintšha ka ga tshelang ka teng. Ga e le gore ne e le motho wa gona thata, bongwe o ka leka go fokotsa dinotagi. Gape mo gongwe mo tsona kwa lapeng o ka leka gore a nne a itshidila mmele. Gape re rotloetsa gore motho ga a lwala a nna a ikgogela ko bongakeng, a ska ya ko marekisetsong a ya go ithekela dipilisi ene ka boena a sa itse gore bothata mo mmeleng ke eng. Gape re rotloetsa mo tsona kwa lapeng gore
a nne a nwa metsi kgapetsa-kgapetsa e be a gokotsa letswai le le ntsi mo dijong. Batho ba go fitlhelwang ba amilwe ke bolwetse jwa diphilo ba fiwa thuso efe ya botsogo? Diphilo ga di na kalafi mo go ka teng motho wa go gola diphilo. Se se iragalang ke goreng re ka thusa molwetse wa diphilo gore a kgone go tswelela ka botshelo ba gagwe a le mo treatmenteng. So di-treatment tsa rona di tharo. Go na le bitswang go te hemodialysis, go na le bitswang go te peritoneal dialysis, e be go nna le kidney transplant. So hemodialysis yone molwetse o ta ko go rona kana kwa sepatela, ha a sena go tla ko go rona e be re mo connecta mo machine. Ha re mo connecta mo machine yana e be go nna le what is called an artificial kidney, kore ke philo ya maitirelo. So philo ya maitirelo eo ke yone e re dirisang ka kwano ka kwa goreng e nne yone nkare ke philo ya molwetse. So ke yone tabeng e dira tiro ya philo ya motho. And then e be go nna le go teng peritoneal dialysis. Peritoneal dialysis yone molwetse o kgona go itira a le kwa lapeng. Yone molwetse o tsenya metsi mo lebaleng la mpa, e be metsi a teng a nna lobaka like 4 hours. Ha a sena 4 hours a wela o tla ba a ntsha a ba tsenya mangwe gape a e leng gore a phepa. So metsi a teng a mo lebaleng la mpa ke yone a thusang gore leswele le mo mading le kgone go tswa e be le tsena mo metsing wana mo lebaleng la mpa. And then ha metsi a teng a le mo lebaleng la mpa 4 hours ha a sena go wela a tla bo a ntsha ke yone ta ba tswa le leswele le ne le mo mading le ne ile gore diphilo tsone ka botsone nka nne le tsone di dirileng tiro eo ka gore ha di sa bereka yaanong tiro ya yone e dirilwe ke metsi yone ao. Bolwetse jwa diphilo bo ka ama mongwe le mongwe, bagolo kana bana, borre kana bomme. Ka jalo go botlhokwa go ithuta ka bolwetse jo gore re kgone go bo thibela le go bo tsibogela nako e santse e le teng. Ta re buisanye le bangwe ba ba amegileng re utlwe gore maitemogelo a bone ke eng ka botsogo jwa diphilo, ebile go bulwa ga lekalana le le tibagatseng le botsogo jwa diphilo mo sepateleng sa Scottish Livingston mo Molepolole go ba thusitse jang. Bolwetse ba diphilo bo ntshimolotse ka 2017 ke simolotse ke ruruga maoto. For a very long time ke ruruga maoto ke ipotsa gore bothata ke be ke nna le letsapa le le ntsi gore ke nnela ke robetse. Yaanong e be go helela yaanong from maoto go ta ko mabogong go ta ko face kore mmele otlhe yaanong o ruruga ke be ke helela ke ya emergency ya ko bokamoso. Yona bolwetse jwa diphilo bo ntshimolotse ka ngwaga 2017 mme ke simolotse treatment ka 2018 ka ntata ya go nna ko dikgaolong kgakala le ditlamelo. Yaanong ha re le ko dikgaolong re bona di-specialist ko ga borona after 6 months. Yaanong ke gone mona ga ntiegisa gore ke helele ke ta mo treatmenting ka nako. Mme go lwaleng ga ka bolwetse jwa diphilo ke ne ke itemogela go hufula mo go ntsi mme go tlogela makgallanyana bo bosounya ke sena le keletso ya go ja ke ruruga maoto le ko dimanyengane. Na bokwa bo mothamodimo bo sale bo ntshimolotse ka 2007 mme bokwa bo ene re wa le helo le
a re philo ya me ga e function sentle e le ngwe hela gote ga e function sentle mme yaanong ko morago dikai tsa bone bolwetse bo ne e le go thapologa thata mo thapologa ga metsi a mantsi le maoto a go ruruga ne ke ruruga maoto hela thata le mmele wa me o le mmele hela o motona go heta selekanyo ne ke o ya dibele go tse di go godimo thata 140 150 go buleng ga ya molepolole go thusitse ka gore influx ya batho ba ne ba ya kwa e hokotsegile yaanong rona ba dikgaolo tsa kweneng re tla mo molepolole mma go takatokwana go letlhakeng re hela gonega mme ebile ga o tsena ga o eme lobaka for motšhini hela o tsena bo 30 minutes ebile wa tsena wa bidwa go tsena mo motšhining ke ntse ke tsewa ke koloi ya Scottish ra ga borong yaanong go bulwa ga sepatala sa molepolole tota go re thusitse tota le gone ko ga borone ne re emelela bosigo mo molepolole ka bo 4 gore e re 5 o'clock a be re le ko ga borone re kgone go tsena ka nako e ne re e beetse ko ga borone ka re kwa balwetse ba bantsi kwa go bula kwa me go thusitse thata nna tota ebile go no go nkwa ga sakana ne ba ntsa ka thupakela re le setšhaba re tshwaragane le namane e tona ya go netefatsa gore botsogo jwa rona ke boikarabelo jwa rona mme puso le lephata la botsogo le tsweletse ka go fa ba ba amega mo malwetseng ka go farologana dithuso tse di maleba tsa botsogo seo ke maiteko a mante ke afe maiteko a lephata la botsogo le a dirang go itebaganya le go lwantsha kana go thibela bolwetse jwa diphilo se re se dirang re le ba botsogo re le ka go dira mo go teng awareness mo re le kang gone go tsibusa Batswana go gae gore bolwetse bo teng ebile bolwetse bo hella bo bola diphilo tsa gago o bo hella o tshela jang so do tseo ke tse ileng gore re rotloetsa Batswana gore ba nna ba go spatela ko tleliniking hela o heta o tsena bo kopa gore ke ne ke kopa go tlhatlhobiwa high blood ke ne ke kopa go tlhatlhobiwa gore ga ke na sukiri le go kopa gore mothapo wa gago o tlhatlhobiwe ke nngwe tsa dio tse leng gore tota ra di rotloetsa yaanong ba ileng gore ba e ba setse ba tshwerwe ke bone bolwetse jone jo le bona ga se gore ga re rute gore bolwetse bo ska ba go gatelela re na le bomme ba dijo ba bitswang di-dietitian ba ileng gore ba ruta ba go tlhalosetsa gore o tshwanetse gore o je yang le bone ba ba sidilang maikutlo le bone ra ba involve kana ga se gore ha o lwala re tla lebella mmele wa gago hela le tlhaloganyo ya gago le yone e tshwanetse ke gore e sidilege bone bolwetse bo ha o setse ano diphilo tsa gago di sule di sa tlhole di bereka mo re go bitsang re end stage mo dipateleng tsa ga government re na le mananeo a rona a go raro a ntlha le re simololang ka lone ke le re le bitsang le re peritoneal dialysis mo re tla beng re tlhatswa diphilo tsa go ka metsi ra go ruta o bo hella o itirela ko lapeng e be re nna le leng gore yaanong o tla mo sepatela go tlhatswa machine o ko no tlhotlhang o re o bitsang re hemodialysis yaanong ka maiteko a magolo re le ba botsogo re kgonne go atolosa gore re kgone go tsenya di-machine tse ko dipateleng tsa rona tsa ga governmente setse re kgonne go tsenya ko letsholathebe ke ra ko maung ka gore batho ba letsholathebe ne ba fosega gore ba tle thusong eo ante kalafio mo Francistown le Mahalape le yone ra go ba tsenyetsa tsone di-machine tse mme ebile gape e be rona gape re le bone ba botsogo re na le mo re go bitsang re kidney transplant ke ene e leng gore tota go yaanong e thusa wena yo leng gore philo ya gago ga e bereke re o bua le ba lesika e be wa lesika le ena ka go abelang philo nka gakolola Batswana go gae gore a re diriseng dikokelo re go itlhatlhoba
le ha o sa lwale se tsamaye o le nosi tsamaya le ngwana le ena a tlhatlhobe a tlhole BP ya gago re ntse yang sukiri ya gago go re ntse yang a re jeng sentle re je dijo tse di senang mahura re je dijo tse le ditswai le ko tlase ke tsone dilo tse ke di kopang be ke kopa le go itshidila o tshwanetse o nne hela le nako eno gore mmele o yanong wa o sedila e sengwe theogetse Batswana re na le go dumela gore ha o bereka o le ko masimo o bereka thata ke gona ka o itshidila nya o tshwanetse gore o sedile mmele